April Chan Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Rayon Manlutak, Medina Polintan family, Louie and Katrina Castro, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Denver Pinlac, Ferdy Lusung, Ched Alfonso, Elmer and Jocelyn Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Noli Lagman, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Harold Lagman, Nening Bituin, Joseph Alan Bituin, Buan Manabat family, Dimacali Angeles family, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Emerson and Ken May David, Erica Zamer David, Zion and Marco Manabat, Rosario, Michelle and Edgar Gaza, Mr. and Mrs. Salvador Halova. Para king kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Dante and Tutet Torres, Claire Cassandra Mahia, Michelle Pauline Deirit, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Alicia Kayanan, Joshua Angeles, Chi and Jay Carrion, Nina Gonzalez, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuzon, Chloe Angeline Co, Evangel Di Matulak, Jerome MacDonald, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Chinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonas Soriano, Johnny and Juanita Manyalak. Para king kapaldanan da ri Maricel Tapang, Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Rosita Malit, Josie Hinco, Ferdy Ustim Baste, Bernie Saplala, Didi Abaya, Maria Luisa Mina Felix, Cecil Manlutak, Jane Caburata, Marcelino Lagman, Nening Bituin, Ferdy Lising, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Girly Ruth Serrano, Felisa Serrano, Catherine Dizon, Irene Manlutak, Ireneo Canlas, Consolacion David, Bianca Luis Valencia, Feli Lingan, Marilu Ortalia, John Romel Manlutak, John Sel Akira Manlutak, para king kaladua da ri Amelia Coronel, Heinz Johann Otto Brandel, Angelina, Aaron, Gabriel, Dominga, Norberto, Julian, Anastasia, Rosario, Marcos Jr., Marcos III, Hendrik Gotenbos, Claudia Mariano, Escolastica Hinco, Jesus Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Jose Apolonia Hinco, Among Damaso Hinco, Juliana Corazon Sicat, Consolacion Manalus, Philip Vincent, Marciano, Macario, Felipe, Paulina Elfleda, Consuelo Hinco, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Senior, Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Gilbert Ginto, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, George, Jose, Maxima, Rodolfo, Jose, Ramier, Bautista, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gasa, Benjamina, Jose Senior and Junior, Jesus, Gloria Gasa, Terence, Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Julieta, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godofredo, Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Ferrando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Joselito Castro, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Benita Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Lolita Tantenco, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Conrado Maglalang, Gerardo, Shuji Gozum, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Edelberto Gosioco, Jose Salvadora, Juan Severa, Roberto Juan, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Janet Hinco, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunato, Tomas, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Albert Torres, Arsenio, Maria Cruz, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tesita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz, Teodora, Miguel, Maria Tayag, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Herminio Navarro, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jenedin, Jose Flores, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Bidang, Simona, Corazon, Osang, Jesus Soriano, Jonep Rodriguez, Raul Mañalac, Maricel Gaza, Beatriz, Jose Ocampo, Veronica Cruz, Maximo, Petronila, Manuel, John, Gil, Antonio, Roberto, Honorio, Domingo, Jose, Aurora, Nuki, Joselito, Alejandro, Lourdes, Mariano, Eduardo, Willie, Francis, Josefina, Felix, Virginia Cuenco, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Aurea, Corazon, Lucila, Nestor, Ernesto, Albert de Leon, Gidencio, Reynaldo, Luz, Alexis, Deylinda, Raymunda Coronel, Jenibel Quiros, Veronica, Carmelino Sr., Carmelino Lopez Jr., at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. Magbalik ka, magbalik ka kanakung likuran. Magbalik ka, magbalik ka, sana mu painggulutan. Magbalik ka, magbalik ka, balen kung likuran. Lugud ku keka e ku kupas, ngeni't kapilan man. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ibpa tinubud ne ing keyang Anak ban magsalita kekatamu at ituru ing dalan. Ibie na sa kekayu ing beluan at kasalpantayanan, at ing kanuanan manatili sa kekayu ngan. At keka antimurin. Pauli ning e tala tiparan ding pangaku tamu king binyag, manyawad tamung ngening kapatawaran king Dios, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ikang miligtas king mikakalukung api karing atlung kayanakan a tapat keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang katutuan a mititimawa king tau, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang peparala ning Ibpa ban pamatulan ing tau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, pakiramdaman mu ring panalangin ding sisisi mung anak a manigapu keka king lugud, pagkaluban mu sanang sala ring kekaming kaisipan at papagbanalan king kekaming pusu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. I Nabucodonosor nganang migsalita karela, Sadrak, Mesak, at Abednego, tutu pin king e kayu susuyu karing kakung dios, at king e kayu bisang samba king estatuang gintu a kakung pepatalakad? Nung damdaman yong tigtig ding sambuka, flauta, lira, sitara, alpa, gaita, at ding aliwa pang instrumentu, makasadya kayung siklod at duku angga king gabun at samba king estatuang pepagawa ku? Nung ali, sukat kayung miugse agad-agad king busal ning mikakalukung lungo, at alben ku mu nung nu ya karin ing Dios a makapagligtas kekayu king upaya ku. I Sadrak, Mesak, at i Abednego, tinambayan la king Aring Nabucodonosor at ngara, ing kekong kukutang e ne kailangan mampakibatan. Nung ing kekaming Dios a susuyuan mi, agyu na kaming iligtas king mikakalukong lungo, ampo king kekong upaya, o makamalari, iligtas na kami, at agyang pang e na kami iligtas, sukat yung abalu, o makamalari, king e kami pin sumuyu king kekong Dios, o samba king estatuang kekong pepatalakad. King sinabi rang ita, mikasbu yang e mu nanu ing Aring Nabucodonosor. Mengalare ya lupa king mua na, king pamaglalawe na kari Sadrak, Mesak, at Abednego. Minye yang orden king tamban de pang lakwas ing lungo, ban mikapali yang 700 a pali kesa king sadya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pung pakibat tamu, mipuri ka at mirangal kapilan man. Mipuri ka at mirangal kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios, ding pipumpunan mi. Mipuri ka at miparangalan, maygit king sabla, angga king alang angga. Mipuri ing lagyu mung banal at maligaya. Mipuri at miparangalan, maygit king sabla, angga king alang angga. Mipuri ka at mirangal kapilan man. Mipuri ka king templong pakasautan ning kekang kabanalan at ligaya. Mipuri ka at mipaligayan angga king alang angga. Mipuri ka at mirangal kapilan man. Mipuri ka king trono ning pamagari mu. Miparangalan maygit king sabla, at mipaligayan angga king alang angga. Mipuri ka at mirangal kapilan man. Mipuri ka, ikang makataruk king mikakaragul a lelaman, makatrono babo ra ding kerubin. Mipuri ka at miparangalan maygit king sabla, angga king alang angga. Mipuri ka at mirangal kapilan man. Mipuri ka king suklub ning banua, miparangalan maygit king sabla, at mipaligayan angga king alang angga. Mipuri ka at mirangal kapilan man. Talakad tamu pu. Nuan la detang ating pusung sugi at malam a lub, at tatanggapan da ing amanu ning Dios, at pasipamunga la king uli ning karelang pamagparati. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus migsalita ya karing Judio at meniwala kaya. Nung pane yung tukyan ing tuturu ku, tune ra kayu ping alagad. Akilala yu ing katutuan, at ing katutuan itimawa na kayu. Mekibat la, palipi na ke ing Abraham, at kapilan man e ke pa meyalipan kenu man. Nanung buri mung sabian ngeni ngamung mitimawa kayu? Jesus ngana karela, sasabian ku kekayu ing katutuan, ninuman ing gagawang pamikasala, maging metung yang alipan ning kasalanan. Ngeni, ing metung a alipan ala yang permanenteng lugal king metung a pamilya. Dapot ing metung a anak ning pamilya, kapilan man king pamilya ya. Inya nung ing Anak itimawa na kayu, mitimawa kayu pin tune. Balu ku king palipi na ko pin Abraham, dapot lipat na niti, buri yu ku pang paten. Uling king sablang sinabi ku, alang bitasang managlus kekayu. Ing sablang sasabian ku ya pin itang ikit ku kang Ibpa ku, dapot ikayu, ing daraptan yu ya pin ing apagaralan yu kang tata yu. Inulit dang sinabi, "I Abraham ya ing tata mi." Jesus ngana karela, "Nung tutung anak na kayung Abraham, sukat sana ing apusan ye king keyang depatan. Anti na pin ngeni, buri yu kung paten. Akung taung sasabi mu kekayu king katutuan a abalu yu king Dios. E ya makanyan a depatan i Abraham. Ing kekayung apusan ngeni, ya pin ing dapat nang tata yu. Inta anak keng bastardo," ngarang tinutul. "Atin kaming metung mung tata, ing Dios mismu." Mekibat i Jesus, "Nung ing Dios ing tune tata yu, sukat sana luguran yu ku. Anti ning dinatang ku keti ibat king Dios, wa, kaya ku menibatan. E king aku dinatang ku king sarili kung kaburian, nune mituburan ku at ya ing mitubud kanaku." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu. Maralas itamu, buri tamu ing maging malaya. Alang ninumang bisa kekatamung masusukul o kaya mayayalipin. E wari, ne? Lumaban tamu patse ating pamagalipin. Talagang pangara tamu na dapat maging malaya tamu. Ing buring sabian ning kalayan, ya pin itang tutukyan mu itang ustu, aliwa itang bage a buri mu. Buring sabian tang freedom, ausan taya ngening responsible freedom. Tutukyan tamu nung nanu itang mayap at ustu. Uling patse ing tutukyan tamu itang buri tamu, atin tamung buri na ning kai e ustu. Mekadisipan tamu ustu ya, pero arapan ning Dios e ya ustu. Kaluguran kapatad, king mumunang pamamasa dimdam tamu dening atlung kayanakan, i Shadrach, Meshach, ampong Abednego. Ing buri na ning hari, samban da la retang dios-diosan. Dapot dening kayanakan a reni, tinutul la, pablasang kilala re ing tune Dios. At itang tune mung Dios a ita, ya mung dapat samban, alang aliwa. E la bisang duruku karing dios-diosan. Anya mikabsu ya ing Haring Nebuchadnezzar, at nanung depatan na, peparusan na la reni, at dapat paten la kapamilatan ning silab. Balu tamu ing api, mapali. Agyang alang api, asnang kapali, ne? Nandin pu, actually, kayabe ko reng kayanakan king Laguna, meg-pilgrimage kami, e melaus. Anyang karas mi keta king Bacolod, San Guillermo, Ating misa kasi, so minta kami karetang images. Balamu rugu pugun ya keng pali detang aduang anak. Sinumpung ing asma na ning metung. Metaranta la rening brother sa kayabe ku. Kaybat mapna mu atin namang rescue operation king Bacolod. So, kumbaga, ni-rescue da la. Itang menakit a anak, minerbyusan ya, yaman, tinuki ya ketang mengalgal ya, mangasyas ya, e na balu nanung gawan, no? So, dua la reng piaglon da. Mapna mu, sabi ku karela, nyang miyasmasan na la, mesalese lang bagya, sundu tamu, agyang miras tamu mu Betis. Karin tamu, kumbaga, pupusan ing kekatamung pamag-pilgrimage, e ta na pupunta Santa Rita, o meka dapat tauli miras la king Kabetigan, keni mi na inari itang pilgrimage, sabi ku, dapat akit ye ing parokya ning Betis. At dimdam ku karing anak, among kasanting na ning pisamban yu. Ngeni ku pa menakit pisamban anti kanini, yang pekamasanting a ikit ku ngana. Nitang metung a anak, a dimdam kung mig-comment, sabi ku, so lakwan yu na ku, uling atin kung misa, pepailakwan ku e na buring sa atin kung misa ngeni, oneng atin ku pu talagang pigagap keng Biyernes, mamie kung recollection kareng public school teachers ning Guagua. Mi-invite kung mamie recollection. So, kapit nang aldo, so from Laguna, I have to come. Patse atin mu ring occasion anti kanini, pwede naman nung ala ku mu ring aliwang obligasyon karin. Dening atlung kayanakan, talagang migmatulid la. Ing Dios, ya mung dapat ming samban. So, king kamuanan ning ari, mekatapitung ukdu, mas mapali ing pasilab no rening atlung anak. Anyang ugse ro rening anak a reni ketang masisilab nang api, detang menyilab, detang miugse actually, mepangan la ketang api. Pero kabraba migtaka ya ning ari, o bat, e wari atlu la ring inugse tamu? Ot balamu manakit kung apat, at itang apat balamu anak ne ning Dios. Tutu pin na ing Dios nang Sadrak, Mesak, at Abednego, yang tutung Dios. At e la tinakut, tinutul king kaburian na ning aring ini, pablasang ing tutukyan da, yapin itang mayap at tutu, itang masalese. Aliwa mu itang buri da, nune itang mayap, itang ustu. Ing metung a ning kaya misusukul king tau, yapin ing kasalanan. Dimdam tamu pu. Patse ing kasalanan atyu king bie tamu, masusukul tamu kaniting pamikasala, at imbes na tukyan tamu ing mayap at ustu, misusuge tamung darapat marok. Ning kay makalunus, dapat masalese ing malilyari king kekatamung bansa. Tandanan tamu, kaluguran kapatad, patse ating pamisagsagan, pamipate-pate, pamikawa-kawani, e na obra ning Dios. Obra na ning demonyo. Uling ing demonyo, ing kaburian na, division, separation, chaos, violence. O yan ing buri na ning demonyo. Nya pin dening e maniwala kang Kristo na ya anak ne ning Dios, talagang titimid nang Jesus, nung tutu pin ikayu anak na kayung Abraham, dapat maniwala kayu kanaku. Uling bayu ya pa i Abraham, aku na. Pablasang ya reng panwalan na ya ibat ya king Dios, o ita, nyan ing tutunsik da, gagawa kang kalapastanganan king Dios. O ita ing meging dahilan obat pasakitan de i Kristo. Kaluguran kapatad, ngening panaun tamu, dakal pa murin ing pamagkasakit. Balu yu pu, misyun kareng kayanakan. Napun, mika-chance kung magpakumpisal kareng graduating ketang metung a school, ketang baryo. Grade 12, grade 12 la reng estudyante. So, mika-recollection la at mi-invite kung magpakumpisal. Potang lulukluk ku king pamangumpisal, lalung-lalu na kareng kayanakan. Siguru nung talagang burian ku mu, metung oras balang metung. Matatagkil ku kapanamdaman at pusu. Reng kayanakan tamu ngeni, aliwa na ing pulayi da ring utak da. At nung e la misuge ketang mayap a dalan, e ku balu nung nanu ing future generation a malyari. Kaybat aliwa pa ing papakit da ring aliwa tamung leaders, lalu na king karelang pamag-leaders. So, manintun lang alimbawa na ning kaya ra akakit karing karelang sari-sariling pamilya. Ini pu, bayu ta intindian yu, e na buri sabian bubusni ku ing secrecy na ning confession. Ting metung a kayanakan. Minta ya ketang lugar nang kamag-anak na bapa ne. Ining bapang ini, ni-rape ne ining anak. Mebuktut ya. Menganak ya. Apat neng banua itang anak. E ne atanggap ning anak a mebuktut, a me-rape. Meko ya, kaybat kingwa neng tatang na. Kakua na kang tatang na, itang anak, atin yang kapatad a mas matua kaya. So, likwan ne ing anak na ketang ating na. Atin ya namang anak, itang ating na. Miglayas ya ing anak. Obat miglayas ya, i tatang na, ya namang gagalo kaya. Kaluguran kapatad, ing yatu, tutu yang, kumbaga, e tamu aintindian. Dening anak na dapat sesesen, deng mismung dapat pagkatiwalan da, ilang sisira karela. Ing makalunus pa, aliwa mu ya. Pwede itang panganay anak. Atin ya pang aliwang kanak kapatad a babai. Mig-report ya king barangay, ala lang gewa. Metung ya mu karing kasu, dakal a kasu mialiwa. Nya kaluguran kapatad, ing misyun, ikami, miyabie kekami, lalung-lalu na kekaming paring Don Bosco, na yanad la ring kayanakan maging matibe ing relasyun da king Apung Ginu. Itamu man, o iting aduanan ning Dios kekatamu, maging matibe ing kekatamung relasyun kaya. Patse matibe ing relasyun tamu kaya, nanung malyari? Ditak-ditak ing demonyu a muyutan na katamu king yagyag na ning yatu, angga king atabili mu ing talan mu king pekapun a alang aliwa nune i Kristo. Anyang mengumpisal ku, maybe 2 weeks ago, mebigla ku keng sinabi na ning kalupa kung pari, actually, kaklase ke man ini, nung kaninu ku mengumpisal kaklase ke. E ku marine, sabi ku, iya man kasi mangumpisal ya kanaku e. Uling ding pari, e la makapangumpisal king sarili da. So, kalupa kung pari, balu yu na ing in-advise na kanaku? Masala, ana, Roger, enough of being good. Ustu na. Ustu na ing pamangawang mayap. Balu mu nanu ing dapat gawan? Dapat maging banal tamu. Tukyan mu ing dalan ning kabanalan. Aliwa mu itang pamangawang mayap. Nune ing kekang parasan ya pin itang kabanalan. Patse banal tamu, agawa tamu ngan ing sablang bage. Patse ala ing kabanalan, malili tamu king dalan. Kaluguran kapatad, malapit na ing Holy Week. Keng tutuking Domingo, umpisan ta ne ing ausan tamung Semana Santa. I Kristo metung ing parasan na. Migkasakit ya, mibayubit ya at mete king krus, sinubli yang mebie, ban ing balang metung kekatamu, mikabie yang bie alang angga. Buri nang sabian, bie kabanalan. Sana pu ining kapagnasan tamu, at siyempre, ing munang dake ning pamaging banal, ya pin ing gulutan tamu ing gagapus kekatamu, alang aliwa nune ing kasalanan. Patse tamu ginulut king kasalanan, kapilan man, e tamu maging tune kalayan, e tamu maging tune malaya, pane tamu makagapus, pane tamu makaalipin king bie pamikasala. Ing Eukaristia, yang maging sikanan tamu, bang kanita tanggapan ta i Kristong mabie, at dinan na katamung bie makapagbanal. Mananu sana pung itamu ngan tuntunan ta ing dalan papunta kabanalan. Amen. Talakad tamu pu. Ding anak ning Dios mibait lang malaya, ing mapaglaya nang amanung Kristo, lalaya na katamu ampon gagawa na katamung anak ning Dios. King balang pangadi, ing pakibat tamu, Ginu, gawan mu kaming tune malaya. Ulitan taya pu. Ginu, gawan mu kaming tune malaya. Para karing maliligalig ampong mayayalipit, pauli ning kasalpantayanan da, balang talakad matatag angga king pamipasakit karela, nga tamung manalangin. Ginu, gawan mu kaming tune malaya. Para karing sablang da ing sarili ra karing palipi nang Abraham, king Judio, Kristiano ampong Muslim, ban mikamalalam lang siwala king Dios, king sariling paralan da, at mibie-bie lang tahimik, abe-abe antimong mikakamag-anak, nga tamung manalangin. Ginu, gawan mu kaming tune malaya. Para karing gagawang mabayat a desisyun king bie, ban tukyan da la ring konsensya ra, ding pamangawa ra kanitang tutu, matulid ampong mayap, nga tamung manalangin. Ginu, gawan mu kaming tune malaya. Maganakang Ibpa, dinan mu kaming tepangan magsalita ampon mag-obra, ban magdalang katuliran ampon maglualu king dignidad da antimong tau ring sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, binye mu reting ain ban parangalan mi ya ing lagyu mu. Panuanan mu la at para kekami maging sibul no sana ning masanting a pamikakatawan at sikanan ding kaladua mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasan ning kekang Anak, minye sikanan para ipasiag ning meto yatu ing pamangabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung yapse ring kekeng dila, para king lugud mung mayupaya a meyakit kapamilatan ning krus. King krus mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus migtagumpe ya ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Sasamban da ka, O Kristo, laing pupurian, uling king krus mung banal, iligtas me ing yatu, uling king krus mung banal, iligtas me ing yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang miangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gaan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose ing esposo na, kayabe ring apostol, i Santiago ing kekaming patulunan at ding sablang santo, a tinubat king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ipanalangin mi, ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit tamu pung mikakametung tamu king kapayapan, kapayapan pu. Oyni Kristo, ing babie tune kalayan kekatamu, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus kaniting apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pakayapan da ke sana reting misteryung tatanggapan mi. Ilako ra ing pamikasala karing pusu mi, at pasiknangan da kami lalam ning alang patatan mung pamaglingap. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume na ko king kapayapan, meyari na ing misa. Salamat king Dios.